Alright, soalan nomor 3. Ini sekarang dengan damper. So diagram shows a rod uniform cross section 2 kg. 2 kg. Nah, ini rod nih 2 kg. Panjang dia 100 mm, mana 10 cm. Kecil sangat. Okay. At the end, one end of the rod is tied with a mesh 5 kg and damper with piston 0.5 kg. To assure that the endem financial 7 radian per second, find the stable placement of spring. Nah, spring ni sekarang, jarak spring ni dari pusat rotation ni. Stiffness of spring 5. Dan kena mencapai apa ni, target dia adalah 3 complete cycle 1.5 original amplitude. Find damping ratio, damp natural frequency, constancy, peak constant, and so on. Okay. So omega ni dia dah bagi 7 radian per second. Okay, kita buat macam tadi. So kita repeat balik macam tadi. Again, awak kena lukis dulu dia punya displacement ni supaya awak ada koordinat yang boleh awak rujuk. Okay, so dia kalau dia posisinya vibrate ke bawah macam tu. Right. So ini adalah let's say X. Yang ini spring. Nah, ini kecil aja, dia pindah sejauh Y lah. Okay. So force dia dekat sini adalah berapa, dah boleh tahu kan? MB X double dot multiply dengan panjang lengan dia ni, which is 0.1 meter. Okay. So kita boleh tahu moment kat situ. Right. Okay, so macam tadi juga, the element principle. The element principle. Sigma moment inertial around point O minus sigma moment external around point O must be equals to 0. Okay, so kita ada mesh daripada bulat ni, tambah lagi mesh piston. Mesh piston 0.5 kg. So mesh piston ni dia berapa displacement dia? Sama dengan X karena dia rigid connection dengan ini kan. So kalau ini turun sejauh X, piston akan turun sejauh X juga. So ini connection dia darah rigid. Sama. So kita boleh campurkan dua ni, MP tambah MP total. So kita tengok dulu yang ini, MB plus MP X double dot multiply dengan panjang lengan dia berapa. Nah ini untuk inertial.
Panjang lengan 0.1 kan. Tambah rod. Rod ni berat dia moment of gyration dia tak bagi. So kalau untuk yang rod yang dia fix dekat ujung and then dia rotate macam tu, dia punya moment tu adalah, nah ni kita multiply dulu karena dia rotate kan, rotate by theta. So kita dapat I theta double dot. Okay, so untuk rod yang dia center of rotation dekat ujung, okay, dekat ujung dia, and then dia rotate, dia punya inertia itu adalah 1/3 mass daripada dia multiply dengan panjang dia. Panjang dia square. So mass daripada rod tu, MR, adalah 2 kg kan? 2 kg. Okay. Okay, so kita masukkan nilai dia. MB 5 plus 0.5. So kita ada 5.5 multiply dengan 0.1. So kita ada 0.55 X double dot plus MR berapa? 2 kg. 2 kg multiply dengan 0.1 square bagi 3, 0.067 theta square. Okay. So again kita punya X, kita punya theta. Kita semua nak semua dalam theta. So apa hubungan antara X dengan theta? X berapa theta? X adalah berapa theta? 0.1 theta, kan? So X double dot adalah 0.1 theta double dot. Substitute masuk sini. So kita ada 0.1 theta double dot, so 0.055 theta double dot plus 0.006 0.0067 theta double dot. So sama dengan 0.061. 0.0617 theta double dot. Oke. Dah. Kita cari sekarang yang eksternal. Round point O. Eksternal round point O ada berapa force yang ni? Eksternal, ingat, remember ya, eksternal dari damper dan spring. So kita ada damper, ada spring. Kan? Okay, so kita tengok yang spring dulu. Spring jarak dia dari pusat rotation X. Karena kita udah ada X kat sini, jangan pakai X lah. Kita pakai D aja. Kita pakai D. Okay, so D itu yang akan kita cari. So berapa force dari spring adalah K multiply dengan Y, displacement dia Y ya, secara linear, multiply dengan panjang lengan dia D. So minus K multiply dengan Y, multiply dengan D. Okay. Minus karena dia berlawanan. Damper juga sama. So damper perlawanan juga minus. So C dia punya damping constant. So damper force dia kena multiply dengan velocity ya. So kalau dia berpindah sejauh X, makna velocity dia X dot. First derivation kan? X dot.
So dapat force daripada damper multiply dengan panjang lengan 0.1. Okay, dah. Again, kita nak jadikan semua dia theta. So, Y berapa theta? Ini Y. Y adalah panjang dia D, lengan dia, panjang dia ke sana D kan. So, D theta lah. Y sama dengan D theta. So, Y sama dengan D theta. So, masuk kat sini. Minus K. So, D theta multiply dengan D. So, makna D square. Minus si X berapa theta tadi? 0.1 theta kan. So, karena kita ada satu dot, mana X1 dot theta. So, X1 multiply dengan X1 square, theta dot. Okay, so kita ada minus KK berapa tadi? 5,000. 5,000 ya. So, 5,000 D square, theta minus damping constant berapa? Tak ada, damping constant tak ada. So, C 0.01 C theta. Okay, so kita dah ada internal, external. So, kita masukkan dalam formula ni. Internal 0.0617 minus. So, jadi plus semua. Kita letak yang damper dulu pertama supaya dia urutan dia cantik. Plus 5,000 D square sama dengan 0. So, kita dapat ni equation of motion. Equation of motion. Okay. Oh, ni kurang satu theta, ni theta. Alright, so apa yang dia minta tadi? 7 radian per second. Dia punya natural frequency ya. So, undamped natural frequency, maknanya omega n. Okay, so ini cara lain supaya awak senang nanti. Ini cara lain. Ini adalah yang di depan theta double dot. Yang depan theta double dot ini adalah I equivalent. Karena pasangan daripada I itu force, ingat moment ya, I theta double dot kan. So I equivalent. Yang di depan damper, damping, yang terdepan damper adalah C equivalent. Yang di depan spring atau theta, theta ini adalah K equivalent. So di depan theta double dot I equivalent, di depan theta dot C equivalent, di depan theta which is displacement adalah spring atau K equivalent. Okay, so natural frequency itu adalah K over M kan? So K equivalent over M equivalent. Tapi karena kita rotation, mana kita I equivalent. Itu natural frequency. Okay. So kita ada berapa tadi? 7 radian per second. So mana kita dah ada nilai omega n dah ada. So ini kita biarkan square aja. So kita buka square root ni. So kita dapat K equivalent sama dengan omega n square multiply by A equivalent. Omega n square berapa? 7 square multiply dengan I equivalent berapa? 0.067. Nah, coba. So kita dapat
Berapa nih? 3,022. So K equivalent berapa? 5.000 di square kan? So D square sama dengan 5.000 6 to the power minus 4. Okay, so D sama dengan 0.0246 meter, which is 24,6 milimeter. Betul tak jawabannya? So jarak spring tu. 0.025 meter kan? 25 milimeter, 24 milimeter. Okay, good. Dapat D tu kan? Kalau ada soalan? Ada soalan? Everything clear? Okay, so kita dapat jawapan yang ni. Sekarang damping ratio. Damping ratio apa dia beritahu? Amplitude after 3 complete cycle 1/5 dari original amplitude. So kalau sistem ni kita tekan, okay, sistem ni kita tekan, nanti kita lepas, so dia akan oscillate ya. Dia akan oscillate, and then dia punya amplitude tu kalau kita buat measurement, kita dapat K. So dia macam mana? Macam tu. So ni original XO kita sebut, boleh. Yang ni X1, ini X2, yang tu X3, yang tu X3. So peak dia tu. So ni peak original, first cycle oscillate jadi X1, second peak oscillate sekali lagi jadi X2, oscillate sekali lagi jadi X3. So slope ni yang akan menentukan damping. Seberapa besar damping. That slope lambat pula dia punya ni. Saya dah bercakap sebelum. Dekat skrin lambat atau dah freeze sekarang? Kat skrin masih jalan atau dah freeze? Hello? Jalan tak freeze
Dia tak freeze Asal dekat saya ni freeze. Oh, tak. Okey. Tak. Hah? Tak ada. Okey, okey. Tak freeze pun. Okey. So saya lanjutkan lah. Okey, so yang dia minta tadi masa dah 3 complete cycle ni. Yang peak ni adalah jadi 1/5 XO Okay. So X3 akan jadi 1.5 XO. Okay, so nak kira formula dia, ini saya bagi yang mudah. Ln XO over XN. So N itu adalah berapa complete cycle. So kita nak 0, 1, 2, 3 kan. So N sama dengan 3. Yang sini adalah X3. X3 which is 5 XO. So 1 over ni multiply dengan 3 ln XO biarkan XN adalah 1 over 5 XO. Okay, so ni cancel out. So you got 1 ln 5 berapa tu? Log 5 bagi 2 sampai dengan 3. 0.085 Betul tak? Nah, betul jawapan dia. So, awak boleh pakai formula ni lagi senang. Alright, so apa lagi yang dia tanya? Damping frekuensi dari damp frekuensi kan adalah omega n 1 minus zeta square. So omega n tadi dah ada 7, masukkan zeta square, so nanti dia samalah 0.085 tu very small kan. So ni more or less omega n juga. Dapatnya 7 juga. 7 something. Okay. So damping konstansi. Damping konstansi. Berapa? So kita, pasal kita tak tahu ni, C ni kita tak tahu Okay, so mana dia? C equivalent dari mana? Ni, C equivalent. Okay, formula daripada C adalah ni ya. C sama dengan 2 zeta omega n M. Betul eh? Okay. Kalau kita pakai linear, C equivalent linear, 2 zeta omega n M equivalent. Tapi ini adalah C equivalent untuk rotational. Ini adalah C equivalent untuk rotational. So, formula dia jadi C equivalent 2 zeta omega n I equivalent. Okay. So, C equivalent berapa? C equivalent 0.01 C. 0.01 C sama dengan 2 zeta 0.5 omega n sama dengan 7. I equivalent berapa? 0.0617. 0.0617. So C sama dengan 7.3. Betul tak? Betul tak? Ya, 7.34. Oke. Dapat. So peak peak damping constant. Critical critical damping constant. Apa formula critical damping constant? Apa formula dia? Critical damping constant.
C bagi 2 zeta ya? Critical damping constant. Apa formulanya? C bahagi 2 omega n equivalent. Agak silap. Nanti awak cek ya. Yang ini nanti cek. Kalau kita pakai ini 7.34 2 omega n 7 0.0617. Berapa tuh? .5. Ada something nih yang saya miss. Nanti coba cek. Oke, ada soalan? Ada soalan? Everything clear? So, buat latihan sendiri ya. So, soalan-soalan yang ada dekat tutorial yang bagi itu jangan tengok jawaban ya. Karena buat latihan, kalau konsepnya udah kuat, rujuk ke video saya ini, buat latihan tuh tutup. Jangan tengok jawaban dulu. So, dekat situ nanti boleh review awak salah tuh dekat mana ya. So, dengan macam itu kita lebih cepat paham konsep. Karena kita belajar dari salah kan. So, pemahaman kita lebih melekat. Oke, kalau tak ada cukup sampai sini. Nanti ini saya tengah susun kat YouTube sekarang, nanti saya bagi link recording ini sama recording semalam. Terus malam soalan lain awak boleh rujuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Right.